Cheraini simino yakung yak maya Teliamura Rajnagarni Biswajit Das. Thanai yaksi haphangni jorao mungsa sepsap maya, phiyaba tabukni haphangni jorao wainwi three wheeler rickshaw mankha. Talo 1000 khwlaiwi bata manwi tongo Biswajit Das. Phiyaba tabukni haphangni jorao bini bata 2000 khwlaiwi bariwi rima bai o sikla belaino khatung khaja wngjak. Tabukni haphangni samung bwtango belaino khusi wngjak o sikla. Bini bata tei kisa misa nokni income baino bini nukhung choliwi tongo hwnwi sakha Biswajit Das. ওখানে ছিল তো কবার পাইছো এই রিক্সা? কত? দুইবার পাইছি। দুইবার? এমনি ভাতা আছে? হ্যাঁ, ভাতা হয়। কত করে? তো 1000 টাকা। এখন তো ভাতা বিলে 2000। হ্যাঁ, এখন তো মাসে নেই। এই মাস থেকে বিলে? হ্যাঁ। এ তো তোরা খুশি হই। হ্যাঁ। 2000 হলে তো খুশি। তাহলে সরকার কি মানে ভালো কাজ করতেছে না খারাপ? না, না। ভালো কাজ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিতা? ভালো করতেছে। তোমার পায়ের এই অবস্থা কত বছর ধরে আপনার? ও, কিতা বলবো? শুরু থাকতে। জন্ম পর থেকে। জন্ম পর থেকে। কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এরা দুই বোন। কতজনের সংসার? পাঁচজন। তোমার উপরে নির্ভর? হ্যাঁ, আমিও তো, আমি ভাই 1000, মা ভাইয়া 1000, ওই এমনি টুকটাক করেছি, এমনি এমনি করলো।